Topa Jesu bang kuma suak, bang kuma suak lian hiam? Hih zong ngaihsut huai khat, theih huai khat mah ahi hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah Topa Jesu i suahna hong gen a, kum 12 a phak hong gen a, a nasepna hong genin, a sihna le vankahna hong gen a, hong pai kik ding ni hong genin ah, ahi zong bang kum a suak hiam cih Lai Siangtho in hong gen lo hi. Leitung thuciaptehnate ah zong tuni ciangciang ah Jesu suah ni cih dan, ahih kei leh Jesu suah kum cih dan siangtak a kigenna om lo hi. Ahi zong Lai Siangtho sung pan i ngah theih zahzah, hih tawh kisai i ngah theih zahzah i et ciangin ah bangbang kithei hiam cih leh, a masa in ah, Mate lian 2 a neu 1na en lehang, tua tengah kumpipa Herod a man laitakin Judea gam Bethlehem khua ah Jesu a suak hi ci. Jesu suah kum pen Herod i a man laitak ahi hi. En tua Herod pen kum 1 bek mang maw leh ci leng lah hi sam lo hi, kum tampi mah a mang hi a, BC 30 val tham, 40 kim a kipan a mang hi in ah, a sih hun ahi a leh BC 4 kum a a si hi ci-in ah thuciaptehna om hi. Tua hi teh BC 40 kim pan a kipan BC 4 kikal khat bel Topa Jesu a suah hun tua hi limlim ding cih tua khatna ah mu thei hi hang. Nihna ah tua Topa Jesu a suah khit teh mipilte naungek bia dinga hong pai uh a, Herod inn ah hong lutin a thu teng kidong uh a, tua panin ah Bethlehem ah paisuak hi. Bethlehem pan a ciah kik uh teh bang nawn lo ahih manin kumpipa heh a, tua mipilte i gen dan tawh kisai-in a ngaihsut kik ciangin ah Topa Jesu pen kum 2 kim pha ta ding cih thei ahih manin ah kum 2 nuaisiah khempeuh, Bethlehem khuami kum 2 nuaisiah khempeuh a thatsak ahi hi. Tua hi a masa in ah, kumpipa a man laitak, mang lai, om lai, si nai lo. A nihna ah, Topa Jesu a sih, a suah zawh a sawt lo ci ni, mipilte a pai ciangin ah kum 2 nuaisiah kithatsak ci. Kum 2 nuaisiah naupangte a man thatsak. Tua ciangin tua a thah ma deuh a vantungmi kilangin ah, Joseph in Mary le naungek, naupang ci ni, Jesu la in a zanzanin Egypt gamah tai uh hi. Tua zawh a sawt loin Herod kumpipa si ta, naupang nuntakna a zongpa, naupang a thah sawmpa si ta hi ci-a kik un ci-a vantungmi in gen. Herod pen AD 4 kum a, sorry, BC 4 kum a si. Ahih cianga, BC 4 kum a si, a sih ma Jesu thah sawm. Jesu a thah sawm lai-in ah, kum 2 nuaisiah a phateng thatsak. Tua hanga, tua tungtawn a Jesu zong kihel dinga a ngaihsut. Tua pa, tua a thatsakpa BC 4 kum a suak ahih cianga, BC 4 kum a si ahih cianga, Jesu Khazih pen BC 5, 6 teng, 6 maw 5 maw teng khawng khat a suak hi limlim ahihna kithei. A suah zawh kum 2 kim cianga Herod kumpipa si ahihna kithei. Herod kumpipa bang kum a si, ama sih kum a kician a kithei in ah BC 4 kum a si ahi hi. Topa Jesu kum 30 hong phak ciangin ah, nasep hong kipan ciangin ah Lai Siangtho hong gen a, tua kikal sung i et ciangin ah, Topa Jesu suah ding, suah ni pen, a suah kum pen a diakdiakin ah BC 6 maw, 5 maw khat zawzaw hiamtang ding hi. Ama suah zawh kum 2 pawl ciangin ah kumpipa, Herod kumpipa si hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua kum pen, tua kum in ah ci, Caesar Augustus mang lai ci maw, Luka lian 2 a neu 1 pan 1 le 2 en le hang. Caesar Augustus zong mang lai ci. Hih Caesar Augustus pen BC 27 panin ah AD 14 kikal ah a om ahi hi. Caesar Augustus zong mang lai, tua ciangin ah, Syria gam pen, Quirinius in a uk laitak hi ci-in ah zong Lai Siangtho in hong gen hi. Quirinius in a Syria gam a uk laitakin ah, tua hun laitak a, a Roma gambup pen Caesar Augustus i uk hi a, kisimna maw, tagaung sayin a kauhna uh kisimna, mi kisimna om ding ci a genna uh BC 6 kum in ah tua a genna om hi ci in ah tua zong gen uh hi. Hih tawh kisai a kikupnawina tuamtuam zong om hi napi a huam in ah BC 6 kum in hih Syria gam khutnuai a om teng, kumpipa i Caesar Augustus i thuneihna tawh Syria gam teng a uk Quirinius in ah BC 6 kim pawl in hih Judea gam tengah mi kisimna om ding ci-in thu pia ngei hi ci-in ah ciamteh uh hi. Tua ahih manin Topa Jesu hong suah hun pen BC 6 kim, ahih kei leh 5 pat lam cih khawng hi kha lo ding hi. BC 4 in Herod kumpipa si ta a, a sih ma in ah Topa Jesu a suak hi in, a sih ma deuh mah Topa Jesu suah khit, naupang Jesu a nuntak loh nading a tupna tawh naungek teng a thahsak in kum 2 nuaisiah a thatsak cih tawh a vekin i etkhop ciangin ah, le a tawpna ah Johan i pian kum, Johan i nasep kipat na tawh kisai Luka a lian 3 a neu 23 ahi zong, Luka a lian 3 a neu 1 le 2 cihte en le hang zong, Johan pen Topa Jesu sang kum, kha 6 a u zaw, Johan hong pai hun lai in ah tua tua teng in uk hi ci a Luka a lian 3 a neu 1 le 2 a hong gen. Tua hun teng mah a Topa Jesu hong suak, tua ciangin ah Topa Jesu a suah zong tua hun teng Johan sang kha 6 bek a manlang zaw, Herod kumpipa tua ci ci a vek a i et ciangin ah bang gen thei hiam cih leh Topa Jesu pen BC 6 maw 5 maw khat peuhmah a hong suak hi ding hi ci, tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa in i tanciat ding hong hisak ta hen.